Going on. Ullumikkut arfininngorneruvoq ulloq qeqqanut tanneq pingasut. Taava unnuaq sinnarlutsitaagama aasiit susoqarsorivisiuk? Itileriallaammat tippimineerannguamut qipinniarsaraluaq tipperluni mikigaarami taliinnakkit kisimik assertarlugit kiisa iterpunga. Sunaaffa uanga angutitut sinittunga marlunnik qipilerlunga. Naa. Niggarissoraa. His name is Cole. Hej. Hej. Så ja. Oqaluttuassani ulikkaarlunga immiuteqqusi. Hvad ellers, fjernsynerujoq. Piviusumik tunngavilik. Qaqortumi ilimi. Qaqortumi amileqernertarmaarlu. Aappariinniarsarisut. Aappariinniarsarinngitsut uia nuliariinniarsarisut kisianni statsimik anisitaasut piviusumik tunngavilik. My clients are Mr. and Mrs. Loving. Could you send them down when they arrive? Pinnersarami vloggingilangaluunniit. Qanoq ippa? Highlighter nassaareqqikkakku ilaanni aliannaarama. Piariilerpit? Uanga? Ja. Utoqqiva. Naa, USB-mik nuussilaarlugu. Opi, sianeri. Nå. Sianerfigissuara. Ja. Illit taakku. Uffa aamma nammineq. Takutissinnaavakka ilissi nerisassasi. Taanna suna? Gyudao cup, altså, Gyudao new navn. Puiso. Puiso. I always forget. Ima Sarfannguarmiuutugut oqalu. Why do I forget? Puisi, hvidløg, chili, sojasauce, suunerpullu. Siiva. Mamaruna. Tanga. Tommit forward. Pissanganaq. Nå, nerisoorsi qanoq ippa? Aamma. Qali. Pisiliama. Aalisagaq iluitsoq inasaallu. Illuatungaa nuukkakka qaaliivilluni, illuatungaa saatut nerporujorujussuaq suli illuatungaa. Aali oqartarpoq soorlu niaqua ilanngussimassuk. Inuttaaq nammineq aamma oqarpoq. Niaqua ilannguttarsimagaluartoq akivallaaramiuk. Kaffekulaarsiuk, aa. Nerporujorujussuaq suli. Hallo. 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 What's up? Ersarluusagaara soorlu.